ကျမတို့မှာကြပါစားရှင်ထရိုင်တတိမရဲ့ညရှင်နိုင်တတိမြောက်ကိုတင်ဆက်ပေးတော့မှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့တင်ဆက်ပေးမယ့်သတင်းကြောင်းရလေးတွေကတော့ပြည်သူတွေဘေးကင်းရေးရှေ့ရန်စခန်းနေရာကိုထိန်းချုပ်နေမိအဖြစ်သတ်မှတ်လိုက်တယ်လို့မကွေတိုင်းပြည်သူကာကွယ်တပ်အောင်လံကအတည်ပြုလိုက်တဲ့ဆိုတဲ့သတင်းရွှေဘူကပြူစော်ရီကင်းစခန်တက်ခဲ့ခံရပြီးငါးဦးသေဆုံးခဲ့တဲ့ဆိုတဲ့သတင်း ရန်ကုန်တိုင်းစစ်ကြောရေးတာဝန်ခံဗိုလ်မှူးတန်းထွန်းနဲ့တကြွကြီးမြင့်အောင်တို့အားပြည်ခတ်ဖမ်းဆီး၍လက်နက်များတင်စီရမိခဲ့တဲ့ဆိုတဲ့သတင်းနဲ့95ရောက်တက်ရတဲ့အရေးပေါ်အစီအွေကဆွေးနွေးချက်တွေမူရင်းဆိုင်ရာစာရင်းတွေပေါက်ကြားမှုမှာပါဝင်လာတဲ့ဖေးရဲသည့်မြတ်တတိထားဖို့အကြောင်းအရာတွေကိုတင်ဆက်ပေးတော့မှာပဲဖြစ်ပါတယ်ကျွန်မကတော့ဟေးစေပါပထမဆုံးသတင်းတစ်ပုဒ်အနေနဲ့မကွေးတို
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပြည်သူတွေကိုအခုလောလောဆယ်တော့တလောက်ပဲဖြေလို့ရပါအောင်မယ်လို့မကွေးတိုင်းပြည်သူကာကွယ်တပ်အောင်လှမ်တာဝန်ခံဖို့ကြီးစက်ကပြောပါတယ်။ ဒါကြောင့်တပ်ဖွဲ့ကထိန်းချုပ်နေမည်ဖြစ်သတ်မှတ်ထားတဲ့အနေအဆုံစာရင်းချိတ်ဆွဲထားရာတော်တွင်တို့တော်ပြထွက်ခြင်းကြုံဝင်းထောင်ခြင်းတည်င်းထောက်လန့်ခြင်းစတာတွေမပြုလုပ်ဖို့မြစ်တာရက်ခံတတိပေးထားတာပါဆက်လက်ပြီးမန္တလေးတိုင်းမရေယာမြို့နယ်လုံအောင်ကျွရွာကဗျူခေါင်းဆောင်တအူဇန်နဝါရီ 22日ပြည်ကရှင်လင်ခဲ့တာပါသူအသက်ခံရတဲ့နေမှာပဲစကားစာတွေကရရဲကိုရောက်လာပြီးတော့အိမ်နောက်စုဆင်းကောက်တယ်ပြီးတော့ကောင်းလေးနှစ်ယောက်ကိုဖမ်းသွားတယ်နောက်ပြီးတော့တခြားရွာကကောင်းလေးတယောက်ကိုလည်းဖမ်းသွားတယ်လို့ဆိုပါတယ်ဖမ်းစည်းခံရရတဲ့လူငယ်သုံးဟာအသက်20ရွယ်ရှိကြပြီးလွန်အောင်ကျွရွာကနှစ်ဦးကျုံကျွရွာကတအူတို့ဖြစ်ကဇန်နဝါရီ21ရက်မနက်ပိုင်းမှာစစ်ကောင်စီကသူတို့ရဲ့ရုံလော
ကိုစင်ကတန်ရင်နဲ့မန္တလေးနန်းရွင်တန်ရင်တွေကဖြန့်ခေါ်သွားပြီးတော့တက်လိုက်တာလို့ဆိုပါရယ်အခုလိုဖန်းစီအသက်ခံရရသူ၃ဦးထဲမှာကျုံးရွာသားရဲ့အမည်မှာဒင်ဂျီ၂၂နှစ်ဖြစ်ပြီးသူတို့တွေဟာ ဆလဘီစကိုင်းတိုင်းရွှေဘုံမြို့နယ်တဲကြီးရွာမှာရှိတဲ့ပြူစော်ဒီကင်းစခန်းတွေကိုဒေသခံကာကွယ်တပ်တွေကဝင်ရောက်သိမ်းပိုက်ကမိရှုဖြစ်စီခဲ့ရာကြောင့်ပြူစော်ဒီနယ်စစ်သားတွေတည်ဆုံခဲ့တယ်လို့သိရပါတယ်။ဇန်နဝါရီလ၂၂ရက်နေ့မနေ့ကမနေ့ကလေးနာရီခွဲမှာစစ်ကောင်စီတပ်သား၈ဦးနဲ့ပြူစော်ဒီ၄၀ဝန်းကျင်ရှိတဲ့စခန်းကိုအလစ်ဝင်တိုက်ခဲ့ပြီးထိတွေ့တိုက်ပွဲနိုင
တပ်ဖွဲ့အတွင်းစစ်ကောင်စီဘက်ကတပ်သား၁ဦးနဲ့ပြူစော်တိလေးဦးသေဆုံးခဲ့ပြီးမာမေးရဲဘော်တွေဘက်ကလည်းရဲဘော်၃ဦးလက်နက်ငယ်ထိမှန်တန်ရာရခဲ့ကတအူးကတော့ဘိုက်ကိုဂျီ3ထိမှန်ခဲ့ပြီးအသက်အန္တရာယ်တော့မစွင့်ရဘူးလို့ဆိုပါတယ်တပ်ဖွဲ့ဖြစ်ပြီးနောက်စစ်ကောင်စီဘက်ကဖော်ကား၃စီးနဲ့အင်အား၁၀ထုတ်ဖြစ်ထားပြီးဒီကနေ့မနေ့အထိလက်နက်ကြီးတန်တွေကြားနေရကတပ်ဖွ
ကမ္ဘာမြို့နယ်တရက်ကမ္ဘာလမ်းမော်ကအင်းနသာတိုင်းနယ်ရဲစခန်းမှာမနေ့ညနေ၄နာရီဝန်းကျင်ကတရက်ခဲတိုင်းလေးအေဂေဖို့စ်အဖွဲ့ကသတင်းထုတ်ပြန်ထားပါရ ကမ္ဘာမြို့နယ်တရက်ကမ္ဘာလမ်းမော်ကအင်းနသာတိုင်းနယ်ရဲစခန်းမှာမနေ့ညနေ၄နာရီဝန်းကျင်ကရဲတွေချင်းခန့်နေတဲ့တက်ခဲခဲတာလို့ဆိုပါရယ်ချင်းခန့်နေတဲ့ရဲတွေကိုခြားတာပါရဲတွေကဒရုန်းကိုမြင်တော့ပြေးတယ်ပြေးတဲ့နေရာကိုလိုက်ပြီးဘုံဒီတလုံးမှန့်ချခဲ့တာပါတက်ခဲပြည်ကျေလူနာတယောက်ကိုတွေ့ပြီးစေယုံနောက်ဘက်ကနေပို့တယ်လို့ကြားပါရယ်စေယုံကစကန်ဘေးကလေးရဲ့ပါလို့အီဂယ်ဖို့စ
ဒီနေ့ကတော့ဒီညနေပိုင်းအစီအစဉ်ကိုတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့ရက်စွဲကနေ့ရက်ပိုင်းအစီအစဉ်ကိုတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့ရက်စွဲကနေ့ရက်ပိုင်းအစီအစဉ်ကိုတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့ရက်စွဲကနေ့ရက်ပိုင်းအစီအစဉ်ကိုတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့ရက်စွဲကနေ့ရက်ပိုင်းအစီအစဉ်ကိုတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့ရက်စွ
Dubo Moji as Ankane, Dajaji Miyanu are Tanguki, Pidia Tay, Tonga Tonya Dit, Taque Tone, Taque Chapuba Opega, Yene, General Nasa Tonya Nilega Pika Pansi Gavari, Juji Miai, the Ding Quinzamia Lilan Sonsari, Lenemia, where you mew a Jampiaga Pansi Jimia Julia Shidi, Jango Dai, Gomanque, Bilan, North Point Ocean, Santa Anishi, a matter super year laundry a good that Sajoy Tawinga, Saya got it, Tamu Pumu Tanto Dubo Moji as Ankane, Dajaji Miyanu Light Baladi. Yemen, 1GN, 2N, SID 158, do Dav and get a mayon yimpin. Yango Mandali, Mian Lamo, Dine Trakwa Labi Pijan, 1UA away, the din a chale, bebo mu a ya, dole double wim yama, game on wee, song singer, ponsabi, laganga a yadan sigabai. Gaya dambina, dole double wim yaga, 1WM peso, pansizin, a suba, na uma, a tempala dole nem yapin, piane, kukan the pin, dole double wim yaga, dika pansia, segonzi double win laganduma, nia nabin, puetimi de song toagabai. Toby, the song to me, Tama, go mama bistro nale, G. Sunatown, Jinline Sene, Saya Sun, Achua, Tainzi Yashigabi, Motoya, Michu, Yasigabari, a soba sick on the Tatamiane, a two palado amudan ua, Sissimi, a course on Latin, Lene, a Luyu, Tapi and Jusa Ladoja, Dolan Yebo, Miama, Picca Pansi, the song to the pin, a cave your bottle, Gabo, Li Ulon, the song to a gajin pipari, a soba Sissi, Dolan, Tapo, Miama, Tiga, Tayam, Mishibe, Almins was so quan and gajabari. Yango Nice, the joy towing a boom, a sinchido, tantoha, the judgy a sinchido, meon, a do, general, and a sunny and nearly a ranga, Yango Mandalimian and my idea, chasa de anima, Yuji Dolan Yaborigo, atun Yusons and Pansy Book Josanero, Tanguki and Pidia Dain, Tonga Tonyate, Taque donate a quetoga, boom, pay up ticket, shin and get up pidello diabare, Tantoa, Yango Dine, go my great pilan, not my ocean sunna, aniga, a mad dit, sepa ye along to a good day, the joy towing and chibi. Do yango, talae song genie, why you appear at the team people mu aya? Dolae de Bowiniga, Gimon we songs and got pansy nangajimbo, mapan salugaro. Yangon sejoy towing and dubo muji plus one hey. Sejoy mahne set tapia kangare, yevori to a juipian down nami. Chure, a dolly go chura, ulai de la go chura. The thing ain't chura. Saga sale, olampia mirangilo. The chain long long ni yarome ni yatu yavlarama, so be. Long yang ni jayame, boma yakwedre, mizali, temmin, be tarabe, piapari. A yingazo, guri baga, blaini, kaya, liara. A kung aroma le piaudri, shilaro, your berry ne salari, your berry gani, de yit ne yit donyidri. Now do, does it nesi donziri? Ho, kuzo, quijan desiri, pari, talabi. Miama jagi, the quiri, the qui desi. The qui nesiri, pilabu, miole mi bari. Dininine, no son dinsa pigeon at the in jang yagaro. Tedanji Yashi Diri, Nazanga Yau Deare, Yibo Siwiga, Sunejadi, Baujala, Pisema, Bawin, Pieri, the Ditabo, Pipari, Gaga Lankigrega, a mass on Pane Pua Tangjonet, Deji, Duin Dora, Beneyau Shimele, a Kugu, Duin Suin Mibari, Ditangjama, Klo Babari, a Siwe de Durango, a Bima, Sayati Win, Klo Tepe, Lai Daba, Klo Ponsanga, Sagalon Club, Dapon Klo, a Piata Club, Gangan and Klozo, be Limu Shida Bari. The Alchinzi go be de, Saya Saraniga, Matu Babu. Be Sarama be club tebi, Badugo be de, Surago, Titi Chacha, Matabi, Matwe Lai Daba. Ubama be I, Sagalon club sura, a sound ima, any ekategalo babime, the sama, tabo etegalo, the men luette taramuba. Dabon club sura, a sound ima, Chimo type yellow babime, the sama, yajine, Chimo type yellow, the men luette taramuba. A piato club suraga, a sound ima, maybe a chalam yalo, the sate yete tabime. Dazama, maybe, a chelle mialu, maybe in a chelle jama, debagua be the men luette taramuba. Gang and close, suraga, a sound ima, nit on ya don kunshi lilo babi me, dazama, nit on ya don shikon lilo, the men luette taramuba. Dibi, bonclo le she de badi de. Boma tura de sarango, nea madimita shui taramu. Boma bare mia tumho, nienta kukugu madimita tu taramu de loli shibare. Sura, muin saya sarantaku pauja labi suin, badugo be lede saya kani pauja rale, sura sisi put le dawabi. A council shang shaniga, muin saya gumapo piabe, gozagane go pian yibi puinchare ni. Damamo, gogo be lede saya asong lago, the chadia on it lay you lighter ni. A simbi the low tombi, tangjago shang shane mari. CDM nilobe, pua miau nia utare piediri a guniha. Dolan ye adre a longo a ye banilo, a sasa ya yadri tane buya adre, three be like jime piabari. ဒီသတင်းကြောင့်လေးတွေကတော့ဒီလောက်ပါပဲရှင်ကျမတို့ထရိုင်းအင်တာတိန်မန့်ရဲ့ညရှင်နိုင်တဲ့သတင်းတိုင်းမှာလည်းနိုင်ငံတွေမှာဖြစ်ပျက်နေတဲ့နောက်ဆုံးရသတင်းများကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်တဲ့အတွက် like and subscribe လုပ်ပြီးအားပေးခဲ့ဖို့တောင်းဆိုလိုက်ပါသေးသော်မင်္ဂလာရှိသောနေ့ရက်လေးကိုပိုင်ဆိုင်နိုင်ကြပါသည်ရှင်